He tohunga mahi toi koe, you are an artist. Ka mahi toi, ka mahi toi. He pepa, he kuchi kuchi, he kapia. Tiki nā tō pepa. Get your paper. Whakatako tohia tō pepa ki runga I te tepu. Lie your paper on the table. Putia he wuru. Cut some wool. Whakapirihia te wuru ki te pepa. Glue the wool to the paper. Koera tō mahi toi, there is your work of art. He tohunga mahi toi koe, you are an artist. Ka mahi toi, ka mahi toi. He anga, he rākau, he kirikiri. Kia aumiri te kirikiri. Smooth out the sand. Whakapukehia te kirikiri. Build a mound. Whakatuhia ngā rākau. Erect the sticks. Tapirihia atu ngā anga. Add the shells. Koera tō mahi toi, there is your work of art. He tohunga mahi toi koe, you are an artist. Ka pai tamariki mā.